Yo nunca creí que el odio pudiera ser tan afilado como un cuchillo oxidado, clavándose en la carne sin que sangres de inmediato. Hasta que Álvaro me miró esa noche, con los ojos vidriosos de cerveza barata, y soltó: «Eres un maricón de mierda». «Iker, ¿por qué no te vas a follar a un toro en la plaza?». Y yo, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, le respondí: «Porque prefiero follarme a alguien que valga la pena. Como tú. Cabrón». El silencio que siguió fue el primer trueno de la tormenta que nos iba a arrasar a los dos. Pensé que compartir piso en Córdoba sería mi salvación. Un respiro de las miradas torcidas de mi familia en el pueblo de Jaén, donde ser gay era como llevar una cruz invisible que te ahogaba en silencio. Tenía 24 años. Acababa de licenciarme en Historia en la universidad local y necesitaba un sitio barato para sobrevivir mientras buscaba un curro que no me matara el alma. Álvaro apareció en el anuncio de Mil Anuncios como un regalo envenenado, 26 años. Moreno como un gitano de feria. Ojos verdes que cortaban como el Guadalquivir en estiaje. Y un cuerpo forjado en las obras de construcción donde curraba de sol a sol. «Soy hetero hasta la médula», escribió en el mensaje. Y yo, «¿Idiota?». Reí porque pensé que era broma. Nos conocimos en la mezquita, bajo el arco de ribetes dorados que filtraban la luz como un secreto mal guardado. Él llegó con una sonrisa ladeada, oliendo a tabaco y a tierra húmeda. Y yo con mi mochila raída y el miedo apretado en el pecho. El piso era un cuchitril en el barrio de San Basilio, con vistas al río que olía a historia y a orines de borrachos los fines de semana. 2 habitaciones diminutas separadas por un pasillo angosto donde las sombras jugaban al escondite por las noches. Compartíamos cocina y baño. Un pacto frágil como el azulejo agrietado del suelo. Al principio, todo fluía con la naturalidad de un tapeo en la Alameda. Él cocinaba paella con arroz que se pegaba al cielo de la boca. Yo ponía la música de Joaquín Sabina que le hacía poner los ojos en blanco pero tararear bajito. Hablábamos de fútbol. Del Córdoba CF que nos unía en la miseria de la Segunda B. Y de las tías que se le escapaban en las discotecas de la Axerquía. «Eres un tío legal, Iker», me dijo una vez, dándome una palmada en la espalda que me dejó la piel ardiendo. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Porque en aquellos días aún creía que podía enterrar lo que sentía bajo capas de normalidad. Pero la normalidad en Córdoba es un espejismo. Como el calor que sube del asfalto en julio y te quema los pies. Mi familia llamaba cada domingo. Mi madre con su voz de lamento flamenco preguntando si había encontrado novia. Mi padre gruñendo sobre esos maricones de Madrid que corrompen a la juventud. Yo mentía. Siempre mentía. Colgando con el estómago revuelto y saliendo a correr por la ribera hasta que el sudor me lavara el asco. Álvaro lo notaba. «Claro. Estás más tenso que un torero en la plaza». Bromeaba. Y yo reía. Pero sus ojos se demoraban un segundo de más en mi cuello sudado. En la curva de mi espalda bajo la camiseta. O eso me imaginaba yo. Porque el deseo es un ladrón que roba verdades y las convierte en ilusiones. La primera grieta apareció en una noche de tormenta. Cuando el Guadalquivir rugía como un animal herido y el trueno hacía vibrar las ventanas. Yo había salido del armario en la uni. Un arrebato de orgullo después de una charla con un profesor que me dijo: «La historia se escribe con verdades. No con mentiras». Pero en casa, con Álvaro, era un secreto a voces que yo guardaba como un tesoro podrido. Él entró en mi habitación esa noche, empapado hasta los huesos, con una botella de tinto en la mano. «No puedo dormir con esta jodienda».
murmuró, sentándose en el borde de mi cama. Olía a lluvia y a algo más. A vulnerabilidad cruda. Hablamos hasta el alba, de su padre. Un jornalero que lo había abandonado por una fulana en Sevilla, de mi madre, que rezaba novenas por mi salvación. Sus rodillas se rozaron las mías bajo la sábana. Y por un instante, el aire se cargó de electricidad estática. Eres diferente. ¿Y qué? No como los otros, dijo. Y su voz era un hilo tenso. Yo quise inclinarme, besarlo hasta que el mundo se deshiciera. Pero me contuve. Porque el amor no correspondido es una cárcel con barrotes invisibles. Y yo ya tenía suficientes cadenas. Los días siguientes fueron un baile precario. Él me invitaba a vermuts en la plaza de las Tendillas, donde el sol caía como miel sobre las mesas de mármol. Y yo fingía que éramos solo colegas. Dos tíos perdidos en la vorágine cordobesa. Pero las bromas empezaron a filtrarse, como el humo de su cigarro que invadía mi espacio. Oye, marica, ¿has visto mi camiseta? No la habrás usado para tus jueguecitos. Reía. Pero sus ojos eran cuchillos. Yo tragaba saliva. Respondía con un chiste sobre su olor a macho de obra. Y la tensión crecía como la hiedra en las murallas de la ciudad. En el fondo, sabía que era su manera de poner distancia, el hétero asustado que olfatea el peligro en mi piel. Y yo, cobarde, lo dejaba pasar. Porque perderlo todo, el piso, la ilusión de amistad, era un precio que no podía pagar. Una tarde de otoño, con las hojas del Parque de la Victoria crujiendo bajo mis pies, conocí a un chico en una cafetería cerca de la Judería. Se llamaba Pablo. Estudiante de Bellas Artes. Con manos manchadas de óleo y una sonrisa que no pedía permiso. Fuimos a su piso. Un ático con vistas a las torres de la catedral. Y por primera vez en meses, me permití ser yo, gemidos ahogados contra almohadas que olían a trementina. Cuerpos enredados como raíces antiguas. Regresé al amanecer, con el cuerpo liviano y el alma en carne viva. Álvaro estaba en la cocina, con una taza de café negro en la mano. Y su mirada me desnudó antes de que abriera la boca. Noche loca. Hueles a perfume de tío. No era pregunta. Era acusación. Intenté bromear. Pero él se acercó, invadiendo mi espacio. Y siseó, no me jodas. ¿Y qué? Eres de esos, ¿verdad? Un puto gay que se esconde en mi casa. El café se derramó en el suelo, caliente como la rabia que bullía en sus venas. Yo me quedé quieto, el corazón martilleando. Y solo pude murmurar, sí. Lo soy. ¿Y tú? ¿Qué coño eres? Él se rió. Una risa hueca como el eco en la sinagoga. Y salió dando un portazo. Esa noche, el piso se convirtió en un campo minado. Y yo, el soldado que camina a ciegas. Las semanas que siguieron fueron un rosario de silencios punzantes. Él llegaba tarde, con olor a cerveza y a mujeres imaginarias. Y yo me encerraba en mi habitación, escuchando el crujir de su cama como un veredicto. En la uni, mis notas caían en picado, en el curro de medio tiempo en una librería de la calle Cruz Conde. Atendía a clientes con la mente en otra parte, recomendando novelas de amor prohibido que me cortaban el aliento.
Álvaro no me tocaba. No me hablaba. Pero sus miradas eran balas perdidas, en el baño compartido. Cuando me veía salir de la ducha con la toalla baja en las caderas, en la cocina. Cuando compartíamos el fregadero y sus dedos rozaban los míos por accidente. ¿Accidente? Repetía yo en mi cabeza. Como un mantra para no romperme. Pero el odio se filtraba en todo, en las pintas de cerveza que dejaba vacías en la mesa como reproches. En los amigos que traía los fines de semana. Tíos rudos de la obra que miraban mi póster de Almodóvar con desdén y soltaban chistes sobre el maricón del piso. Yo sonreía. Servía tapas. Y por dentro me desangraba. Una noche de diciembre. Con el frío de Sierra Morena colándose por las rendijas. Todo se torció un poco más. Regresé temprano de una fiesta en el barrio del Campo de la Verdad. Donde Pablo me había besado en un callejón oscuro. Prometiendo algo que sonaba a futuro. Álvaro estaba solo en el salón. Derrumbado en el sofá raído. Con una foto en la mano, una polaroid arrugada de él con un chico. Abrazados en una playa de la Costa del Sol. Sonrisas radiantes bajo un sol que no perdonaba mentiras. ¿Quién es? Pregunté. El pulso acelerado. Él la arrugó en el puño. Los nudillos blancos como hueso. Nadie. ¿Un error de juventud? Pero su voz temblaba. Y en ese instante. Vi la grieta en su armadura, el hétero que se burlaba para no romperse el mismo. Me senté a su lado. El aire espeso como el incienso de una procesión. Y por primera vez. No dije nada. Solo puse mi mano en su hombro. Un gesto que quemaba como brasa. Él no se apartó. Y en ese silencio. El primer hilo de la telaraña se tensó. Listo para atrapar lo que ninguno de los dos quería nombrar. El invierno en Córdoba es traicionero. Como un amante que te calienta el cuerpo pero te hiela el alma. Las nieblas del Guadalquivir se enredan en las calles empedradas. Y tú caminas con el cuello subido. Fingiendo que el frío no te cala hasta los huesos. Así era yo aquellos días. Envuelto en capas de negación. Trabajando turnos dobles en la librería para no volver pronto al piso. Álvaro y yo habíamos pactado una tregua implícita, él fingía no verme. Yo fingía no doler. Pero el odio. Una vez despertado. No duerme, merodea como un gato callejero. Arañando en la oscuridad. Sus burlas se volvieron susurros venenosos. Lanzados cuando creía que no oía, mira al maricón. Limpiando como una niñera. O peor. Cuando traía a una chica del bar de la esquina. Una morena de curvas generosas que reía demasiado alto. Y me pedía con sorna, Iker. ¿Nos dejas solos? No vaya a ser que te excites. Ella se ruborizaba. Él se reía. Y yo subía las escaleras con las piernas de plomo. Encerrándome en mi habitación hasta que el llanto se convertía en rabia sorda. Mi vida se reducía a fragmentos, las mañanas en la uni. Donde el profesor de historia medieval me elogiaba por mis ensayos sobre la Inquisición y sus cazas de brujas. Ironía que me revolvía el estómago, las tardes con Pablo. Que pintaba mi retrato en su ático. Sus pinceladas suaves como caricias que prometían redención. Eres hermoso. Iker. Como un mármol renacentista. Murmuraba. Y yo me perdía en sus ojos castaños. Creyendo por un momento que el mundo podía ser amable. Pero volver al piso era como chocar contra una pared de ladrillos, Álvaro esperándome en la puerta. Con los brazos cruzados y esa sonrisa torcida que ocultaba abismos. Otro ligue. ¿Te ha dejado el culo dolorido?
Las palabras caían como guijarros en un estanque quieto, creando ondas que me ahogaban. Yo respondía con silencio, lavando platos hasta que las manos me sangraran de jabón. Porque replicar era invitar al caos. La familia no ayudaba. Mi madre llamaba desde Jaén. Su voz un lamento interminable: hijo. ¿Cuándo traes a una chica a casa? Tu padre dice que pareces un solterón de esos de la tele. Yo cerraba los ojos, imaginando su cocina con el olor a gazpacho y a rosarios. Y mentía, pronto. Mamá. Estoy ocupado. Colgaba y vomitaba en el baño. El ácido quemándome la garganta como el vinagre de las aceitunas. Álvaro lo oía todo. Claro, las paredes eran finas como papel de fumar. Una vez, después de una llamada particularmente cruel, mi padre gritando sobre esos vicios que te van a mandar al infierno. Él entró sin llamar, con una cerveza en la mano. Tu viejo tiene razón. ¿Y qué? Eres una decepción andante. Se apoyó en el marco de la puerta, su silueta recortada contra la luz del pasillo. Y por un segundo, vi en sus ojos no solo desprecio, sino envidia. Envidia de mi libertad, de mi coraje para ser. Pero lo dejó pasar, como siempre, y salió fumando en el balcón, el humo elevándose como plegarias no contestadas. En la obra, Álvaro se desquitaba con el mundo. Volvía con los nudillos magullados, contando historias de peleas con capataces que lo trataban como a un mulo. Esos hijos de puta creen que porque soy de pueblo soy idiota. Gruñía. Y yo le ponía hielo en la mano. Nuestros dedos entrelazados en un ritual silencioso. Esos momentos eran grietas en la armadura, él se ablandaba. Hablaba de su infancia en un cortijo cerca de Montoro, donde su madre le cantaba sevillanas para dormirlo. Y su padre lo golpeaba por llorar. Quería ser fuerte. ¿Y qué? Como un hombre de verdad. Su voz se quebraba. Y yo quería abrazarlo. Susurrarle que la fuerza no está en los puños, sino en el corazón que late sin miedo. Pero el momento pasaba. Y volvía la máscara: al menos yo no soy un invertido que da asco. Me dolía como un latigazo. Pero me tragaba el dolor. Porque amarlo era mi cruz. Y la llevaba con la devoción de un penitente en la madruga. Pablo notaba mi ausencia emocional. Estás aquí. Pero no estás. Decía, mientras fumábamos en su terraza. El humo mezclándose con el aroma de jazmines del patio vecino. Le conté sobre Álvaro. A medias. Omitiendo el fuego que me consumía por dentro. Déjalo. ¿Y qué? Hay tíos que no merecen tu luz. Pero su luz era tibia, como un sol de invierno. Y la mía ardía con la ferocidad de un mediodía andaluz. Una noche, después de hacer el amor, me miró fijamente y preguntó: ¿me quieres? Dudé. El silencio estirándose como una herida abierta. ¿Te quiero? Mentí. Y él sonrió. Pero sus ojos se nublaron. Al día siguiente, no contestó mis mensajes. El rechazo, pequeño pero punzante, me dejó tambaleante, regresando al piso como un náufrago a puerto hostil. Allí, Álvaro me esperaba con una sorpresa: su primo. Un tipo fornido de Écija llamado Manolo, que había venido a pasar el fin de semana. Para que veas cómo se hace. Maricón.
me dijo Álvaro al oído. Mientras Manolo soltaba chistes machistas sobre fútbol y tetas. Cenamos en la cocina. El aire cargado de tortilla de patatas y tensión. Manolo me miró de reojo. Susurrando a Álvaro, ¿este es el que dices? Parece un poeta de esos flojos. Reí. Sirviendo vino. Pero por dentro bullía. Después. Solos en el salón. Álvaro encendió la tele. Un partido del Barça que nos tenía a los dos pegados al sofá. Su pierna rozó la mía. Un roce accidental que duró demasiado. «¿Perdón?», murmuró. Pero no se movió. El estadio rugía en la pantalla. Y yo sentía su calor filtrándose a través de los vaqueros. «No pasa nada», respondí. La voz ronca. Nuestras miradas se cruzaron. Y en ese instante vi el abismo, deseo disfrazado de odio. Miedo envuelto en burla. Él se levantó de golpe, tirando el mando al suelo. «Jódete». «¿Y qué? No soy como tú». Salió al balcón. Y yo me quedé solo, con el eco de su respiración agitada en los oídos. Los días se volvieron un ciclo vicioso: trabajo, uni, piso, silencio. Mis notas eran un desastre. El profesor me llamó aparte después de clase. Su mano en mi hombro paternal: Iker. La historia no se escribe con el alma rota. ¿Qué te pasa, hijo? Mentí sobre estrés. Pero sus ojos, sabios como los de un confesor, me desnudaron. En la librería. Una clienta mayor. Una viuda que compraba novelas de Pérez Reverte. Me vio pálido y me dio un caramelo de miel. La vida es dura, mijo. Pero el dulzor viene después. La abracé. Un gesto impulsivo que la sorprendió. Y por un momento sentí el consuelo de una madre adoptiva. Pero volver a casa era el recordatorio: Álvaro durmiendo en el sofá. La foto arrugada en su bolsillo. Un secreto que lo carcomía como termitas en la madera vieja. Una mañana de lluvia torrencial. El techo del baño goteó. Y tuvimos que repararlo juntos. Subidos en una escalera tambaleante. Nuestras manos se rozaban al pasar el destornillador. El agua chorreando como lágrimas contenidas. «Esto es una mierda», gruñó él. Pero su voz era suave. Casi una caricia. «La vida entera lo es», respondí. Y por primera vez rió de verdad. Una risa que iluminó la penumbra como un rayo. Bajamos, empapados. Y nos cambiamos en habitaciones separadas. Pero el roce persistía en mi piel. Esa noche cociné salmorejo, el tomate fresco del mercado de la Victoria. Y lo compartimos en la mesa. Hablando de nada y de todo, de la feria que se acercaba. De los trajes de flamenca que volvían locos a los hombres. «Tú serías un buen torero», dijo de repente. Sus ojos fijos en mi boca. «¿Y tú?». «Un banderillero que me clava el hierro». El aire se cargó. Pero él apartó la mirada, levantándose con el plato vacío. «Buenas noches, maricón». El apelativo dolía menos. Como una herida que cicatriza mal. Pablo reapareció una semana después. Con una disculpa y un lienzo nuevo: mi rostro. Pero con ojos más libres. Más míos.
Hicimos el amor en su piso. Pero mi mente vagaba al piso de San Basilio. A las burlas que ahora sonaban a súplicas disfrazadas. «Estás obsesionado», me dijo Pablo, acariciando mi pecho. No es obsesión. Es supervivencia. Él no entendió. Y yo no expliqué. El lazo se aflojó. Como un nudo marino en aguas calmadas. En el piso. La tensión escalaba. Álvaro empezó a dejarme notas en la nevera. Come algo. Flaco. O no dejes la luz encendida. Invertido. Pequeños gestos que me desarmaban. Me hacían cuestionar si el odio era solo una coraza para algo más tierno. Más roto. El clímax de esa densa espera llegó en Nochevieja. Con los cohetes estallando sobre el puente romano como promesas falsas. Salimos juntos. Por inercia. A la plaza del Potro. Donde la multitud se emborrachaba de anís y uvas. Él bebió demasiado. Su brazo alrededor de mis hombros en un gesto que fingía camaradería. Eres mi mejor amigo. Iker. Aunque seas un puto gay. Las palabras se clavaron. Pero su peso contra mí era eléctrico. En el camino de vuelta. Tropezó. Y lo sostuve. Su aliento caliente en mi cuello. No me sueltes. Murmuró. Y por un segundo. Creí que era real. Pero al llegar al piso. Vomitó en el baño. Y entre arcadas. Sollozó, no puedo ser como tú. No puedo. Lo limpié. Lo acosté. Y me quedé velándolo hasta el alba. El corazón hecho trizas. El odio se acumulaba. Capa a capa. Como la cal en las cañerías antiguas de Córdoba. Listo para reventar. La primavera irrumpió en Córdoba como una amante impaciente. Tiñendo las calles de geranios rojos y azahar que perfumaba el aire con promesas de renacer. Pero en nuestro piso. El invierno persistía. Un frío que se colaba por las grietas del alma. Álvaro se había vuelto un fantasma, salía antes del alba. Regresaba cuando las estrellas ya punteaban el cielo sobre el alcázar. Sus burlas eran ahora ecos. Susurros que flotaban en el aire viciado de la cocina. Yo intentaba llenar el vacío con rutinas, clases en la uni donde debatía sobre la Reconquista y sus odios enquistados. Turnos en la librería recomendando El corazón helado de Almudena Grandes a clientas que buscaban catarsis en la ficción. Pero la noche me traicionaba. Trayéndome sueños donde Álvaro me besaba bajo la lluvia. Solo para despertarme con su risa sarcástica resonando en mi cabeza. Pablo y yo nos distanciamos por inercia. Como dos ríos que se bifurcan en la llanura andaluza. Él quería compromiso. Cenas románticas en restaurantes de la Callejón del Pañuelo, yo quería supervivencia. Un refugio donde no doliera tanto. Estás enamorado de tu sombra. Iker. Me dijo una tarde. Mientras recogía sus cosas de mi piso, ¿no? De nuestro piso. Pero Álvaro lo había convertido en territorio hostil. No es mi sombra. Es mi realidad. Él se fue con un beso en la mejilla. Frío como el mármol de una tumba. Y yo me quedé solo con el eco de sus pasos en las escaleras. Llamé a mi madre esa noche. Buscando ancla. Pero su voz fue un látigo, hijo. ¿Sigues con ese amigo tuyo? Tu padre dice que no es sano. ¿Qué parece? Ya sabes. Colgué sin despedirme. El teléfono temblando en mi mano. Y salí a caminar por la ribera.
donde el Guadalquí murmuraba secretos que nadie quería oír. Álvaro notó el cambio. Claro. Volvió una medianoche. Con el olor a gintónica y a mujer ajena pegado a la camisa. Se ha ido el artista. Bien hecho. Ahora puedes dedicarte a lo tuyo sin testigos. Se rió. Pero era una risa rota. Como vidrio pisado. Se derrumbó en la cocina. Abriendo una cerveza con los dientes. Y por primera vez. No pude contenerme. ¿Qué coño te pasa? ¿Álvaro? ¿Por qué me odias tanto? Él levantó la vista. Los ojos inyectados en sangre. Y escupió, no te odio. Maricón. Te envidio. Tú lo dices todo. Lo vives. Yo tengo que fingir. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el goteo del grifo. Se levantó. Tambaleante. Y me empujó contra la encimera. Su rostro a centímetros del mío. No digas nada. Nunca. Su aliento era fuego. Y por un instante. Creí que me besaría. Pero se apartó. Maldiciendo. Y se encerró en su habitación. Yo me deslicé al suelo. Las baldosas frías contra mi espalda. Y lloré sin ruido. El cuerpo convulso como un poseído en una procesión. Los días se volvieron un laberinto de medias verdades. En la uni. Un compañero gay. Un chico de Málaga con acento cantarín. Me invitó a un bar de ambiente en el barrio de la Magdalena. Bailamos bajo luces neón que parpadeaban como estrellas falsas. Sus manos en mi cintura un bálsamo temporal. Eres guapo. ¿Y qué? ¿Por qué tan triste? Le conté lo justo. Omitiendo el nombre que me quemaba la lengua. Y nos besamos en un rincón oscuro. Un beso que sabía a olvido. Pero al amanecer. Regresé al piso con el sabor amargo en la boca. Y Álvaro estaba allí. Desayunando solo. El periódico abierto en una página de sucesos. ¿Noche de caza? Su tono era neutro. Pero sus ojos me diseccionaban. Asentí. Sirviéndome café. Y el silencio se estiró hasta romperse, no te folles a nadie en casa. ¿Vale? Esto es mi territorio. Reí. Una risa amarga. Tu territorio. Como si no supiera que mientes. La presión se acumulaba como la niebla en el valle, en el trabajo. Mi jefa me recriminó un error en el inventario. Estás distraído. Iker. Como si llevaras un secreto demasiado pesado, en la familia. Una carta de mi tía. Devota hasta la médula. Con un rosario bendecido para tu salvación. Y Álvaro. Siempre Álvaro. Con sus roces accidentales en el pasillo. Su mirada que se demoraba en mi nuca cuando me inclinaba a atarme los zapatos. Una tarde de Pascua. Con las calles llenas de nazarenos encapuchados. Él me pidió ayuda para coser un botón en su camisa de faena. Nos sentamos en el salón. La aguja pinchando mi dedo. Una gota de sangre que manché en la tela. Mira lo que has hecho. ¿Torpe? Bromeó. Pero chupó la herida con una ternura que me dejó sin aliento. Sabe a sal. Murmuró. Y el mundo se detuvo. Nuestros ojos se encontraron. Y vi el pánico en los suyos. El deseo crudo.
Se levantó de un salto, tirando la aguja. Eres veneno. ¿Y qué? Me estás jodiendo la vida. Salió dando un portazo. Y yo me quedé con el dedo sangrando. El corazón latiendo desbocado. Intenté huir, busqué pisos en Idealista. Visité un estudio en el centro cerca de la corredera, con vistas a la plaza bulliciosa. El casero. Un viejo andaluz con bigote canoso. Me miró con simpatía, hijo. ¿Problemas en casa? La juventud es un torbellino. Firmé el precontrato. Pero al volver, Álvaro me esperaba en la puerta, con una caja de cartón en las manos. Te vas. ¿Verdad? Cobarde. No era pregunta. Le conté. Las palabras saliendo a tropel. Y él dejó caer la caja, fotos viejas. La Polaroid de la playa. Cartas arrugadas. Mira esto. Mira quién era yo antes de que todo se jodiera. Era él. Joven. Abrazado a un chico rubio. Besos robados en la arena. Mi primer amor. Un verano en Marbella. Mi padre lo descubrió. Me dio una paliza que me dejó en el hospital. Desde entonces. Finjo. Finjo para sobrevivir. Lágrimas corrían por su rostro. Surcos en la tierra árida. Lo abracé. Por primera vez. Su cuerpo rígido contra el mío. No finjas conmigo. Susurré. Él se apartó. Sollozando. No puedo. Me destruirías. Esa noche. Dormimos separados. Pero el muro se agrietó. Y el agua empezó a filtrarse. La ciudad conspiraba, el azahar caía como confeti en las procesiones, recordándonos que la belleza nace del dolor. Fui a la feria solo, con un traje de luces prestado, bailando sevillanas con desconocidos hasta que el sudor me lavara el alma. Álvaro me encontró allí. Ebrio, bailando con una gitana que le susurraba al oído. Ven conmigo, me dijo, arrastrándome a un callejón detrás de las casetas. El bullicio de la feria ahogaba nuestros jadeos. Su boca en mi cuello. Manos torpes desabrochando camisas. Esto es un error. Gemía. Pero no paraba. Sus caderas contra las mías en un ritmo primitivo. Nos corrimos contra la pared encalada. El mundo reducida a aliento y piel. Después. El silencio fue un abismo, nadie puede saberlo. Me dejó allí. Solo. Con el sabor de su culpa en los labios. Los remordimientos lo devoraban. Al día siguiente. En el piso. Me miró con odio renovado. Fuiste tú. Maricón. Me obligaste. Las burlas volvieron. Más feroces, eres una plaga. ¿Y qué? Me has infectado. Yo me encerraba. Escribiendo en un cuaderno robado de la librería. Versos crudos sobre amores que queman. Mi madre visitó inesperadamente, trayendo dulces de Jaén. Y Álvaro fingió el perfecto compañero, señora. Y que eres un gran tío. Ella sonrió. Pero sus ojos escrutaban, olfateando la mentira. Hijo. Cuídate. No te pierdas en Córdoba. ¿Se fue? Y yo lloré en su abrazo.
El peso de 2 secretos aplastándome. El verano asomaba. Con su calor asfixiante. Y la olla a presión bullía. Una noche de tormenta. Con relámpagos iluminando la mezquita como un juicio divino. Álvaro irrumpió en mi habitación. Desnudo de cintura para arriba. El pecho marcado por cicatrices de infancia. Dime que lo odio. Suplicó. Cayendo de rodillas. Dime que fue un error. Lo levanté. Mis manos en su rostro. Y lo besé. Lento. Como si el mundo acabara allí. Se rindió. Gimiendo mi nombre. Cuerpos enredados en sábanas que olían a jazmín seco. Fue tierno. Feroz. Un exorcismo de años reprimidos. Despertamos entrelazados. Su cabeza en mi pecho. Te quiero. ¿Y qué? Pero tengo miedo. Susurré, el miedo es el verdadero maricón. Rimos. Pero el alba trajo la duda. Y supe que la tormenta apenas empezaba. El verano en Córdoba es un horno que cuece los secretos hasta que revientan. El asfalto derritiéndose bajo los pies como cera de vela en una vigilia. Después de esa noche, Álvaro y yo navegamos en aguas procelosas, mañanas de café compartido. Con sus dedos rozando los míos sobre la mesa coja, noches de cuerpos que se buscaban en la oscuridad. Susurros ahogados contra almohadas para no despertar fantasmas. Pero el placer era efímero. Como el helado de turrón que se deshace en la lengua bajo el sol de mediodía. Él se levantaba antes. Saliendo a la obra con besos robados en el pasillo. Y yo me quedaba con el hueco en la cama. Preguntándome cuánto duraría antes de que el mundo nos alcanzara. La uni terminó en un borrón de exámenes y noches en vela. Mis ensayos sobre la guerra civil manchados de tinta y lágrimas. Has aprobado con honores. Iker. Pero pareces un alma en pena. Dijo el profesor. Invitándome a una copa en el bar de la facultad. Acepté. Buscando distracción. Y allí. Entre humo de cigarrillos y debates acalorados sobre Franco. Conocí a un grupo de activistas LGTB. Chicos y chicas con banderas arcoíris tatuadas en el alma. Ven a la manifestación del orgullo. Me dijo una lesbiana de pelo corto llamada Lucía. Sus ojos fieros como los de una torera. Dudé. El nombre de Álvaro un ancla en mi garganta. Pero asentí. Por mí. Por todos. La manifestación fue un torbellino de colores en la avenida del Gran Capitán. Con tambores retumbando como corazón colectivo y gritos que rasgaban el cielo, orgullo. Libertad. Marché con el puño en alto. El sudor mezclándose con lágrimas de catarsis. Y por primera vez. Sentí que pertenecía. Pero el teléfono vibró, Álvaro. ¿Dónde coño estás? Vuelve. El tono era acero. Y regresé con el orgullo aún latiendo. Pero el piso era una trampa. Él me esperaba en el salón. Con una cerveza en la mano. Los ojos tormentosos. ¿Al orgullo? ¿En serio? ¿Maricón? ¿Querías humillarme? Su voz era un trueno bajo. Intenté explicar. Las palabras tropezando, era por mí. Álvaro. Por ser quien soy. Él se levantó. Invadiendo mi espacio. ¿Y yo qué? ¿Sabes lo que dirían en la obra? Que vivo con un activista de mierda. Golpeó la pared. El yeso crujiendo. Y yo retrocedí.
El corazón en la garganta. Esa noche. El sexo fue guerra, cuerpos chocando con rabia. Uñas que arañaban como garras. Gemidos que eran lamentos. Después. Tendidos en la cama revuelta. Él sollozó contra mi pecho, no puedo. ¿Y qué? Mi padre me mataría. Mis colegas me lincharían. Lo abracé. Sus rizos húmedos contra mi piel. El amor no pide permiso. Pero sus palabras eran semillas de duda, plantadas en el fértil suelo de mi inseguridad. Al día siguiente. Encontré el precontrato del nuevo piso en mi mochila. Arrugado como una promesa rota. No lo tiré, lo guardé. Un salvavidas para cuando el barco zozobrara. El trabajo en la librería se volvió refugio, ordenaba estanterías de Goytisolo y Marsé. Novelas que hablaban de amores clandestinos en la España franquista. Espejos de nuestra propia farsa. Una clienta habitual. La viuda del caramelo. Me regaló un libro, Corazón tan blanco. De Javier Marías. Lee. Mijo. Habla de secretos que matan. Lo devoré en una noche. Las páginas susurrando verdades que me helaban la sangre. Álvaro. Ajeno. Traía flores robadas del parque, rosas rojas que olían a culpa. Y cenábamos en silencio. El tenedor raspando el plato como uñas en pizarrilla. «Te quiero», murmuraba él en la oscuridad. Pero al alba. La máscara volvía, no se lo digas a nadie. Somos colegas que se echan un polvo. La familia olió la podredumbre. Mi madre llegó sin avisar. Con una maleta de empanadas y ojos de halcón. Este piso huele a hombre solo. Hijo. ¿Dónde está esa novia? Álvaro. El actor consumado. La obsequió con halagos andaluces, señora. ¿Y que eres un poeta? Las mujeres lo vuelven loco. Ella rió. Pero me miró de lado. Sus dedos retorciendo el rosario. Esa noche. Mientras dormía en el sofá. Me susurró, hay algo raro aquí. ¿Y qué? Cuídate. Se fue al amanecer. Y yo me quedé con su perfume de lavanda pegado a la piel. Un recordatorio de raíces que me asfixiaban. El turning point llegó como un mazazo en la obra de Álvaro. Su capataz. Un bruto de cabra con tatuajes de toros. Lo pilló besando a un compañero en el descanso, no a mí. A otro. Un moreno de Almodóvar del Río que había tonteado con él semanas atrás. El rumor corrió como pólvora, el Álvaro es maricón. El cabrón nos engañaba. Lo despidieron esa tarde. Con una patada en el culo y un no vuelvas. Invertido. Regresó al piso al atardecer. La cara hinchada de golpes. Sangre seca en el labio partido. Me han jodido. Balbuceó. Derrumbándose en mis brazos. Lo curé en el baño. El agua rosada en el lavabo. Sus sollozos ecoando contra las baldosas. Todo es por ti. ¿Por esto? Su dedo señalaba mi pecho. Pero era su propio corazón el que sangraba. Me contó todo esa noche. Bajo la luz mortecina de la lámpara, el chico de la playa. El hospital. Las noches de masturbación furiosa pensando en hombres que no eran su padre. Me criaron para ser macho. ¿Y qué? Puños y fútbol. Nada de sentimientos. Lágrimas calientes en mi cuello. Su cuerpo temblando como hoja en vendaval.
Pero contigo. Es diferente. Es real. Lo besé. Suave. Borrando la sangre con labios. Y hicimos el amor lento. Como si el tiempo se hubiera detenido en las campanas de la catedral. Despertamos enredados. Pero el teléfono sonó, su madre. Desde Montoro. Gritando sobre el escándalo en la obra. ¿Qué has hecho? ¿Hijo? Colgó. Y él se encerró en sí mismo. Los ojos vacíos como el Guadalquí en sequía. El secreto se filtró como aceite en agua. Sus amigos de la obra llamaban. Insultos velados, dile al maricón que se busque otro. Yo ignoraba. Pero el veneno calaba. En la uni, Lucía me arrastró a una reunión del colectivo, Iker. Tu compañero. Es uno de nosotros. Dudé. El lazo de lealtad tirando. Pero asentí. Sí. Pero no lo sabe aún. Ella rió, todos lo sabemos menos ellos. Me uní. Tímidamente. Pintando carteles para el orgullo con lemas que dolían, el armario es una cárcel. Álvaro lo vio una noche. El cartel en mi mesa. Y estalló, ¿me estás reclutando? ¿Quieres que me maten? Tiró la pintura al suelo. Salpicaduras rojas como sangre en las paredes. Esto es por ti. Egoísta. Corrí tras él al balcón. La ciudad extendida abajo como un tapiz de luces. Es por nosotros. Por ser libres. Me miró. Roto. Y susurró, no sé ser libre. ¿Y qué? Solo sé sobrevivir. Días de zozobra, él buscaba curro en negro. Yo pagaba el alquiler con horas extras. El piso un cascarón vacío. El sexo se volvió desesperado. Un bálsamo efímero contra la tormenta. Una noche. Después de un orgasmo que nos dejó jadeantes. Él dijo, vámonos de aquí. A Madrid. Donde nadie nos conozca. Soñé con eso. Trenes nocturnos dejando atrás Córdoba y sus juicios. Pero el miedo era un grillete. Mi padre llamó. Su voz un trueno, he oído rumores. ¿Y qué? ¿Es verdad que vives con un? Colgué. El teléfono hecho añicos en mi mente. Álvaro lo oyó. Y por primera vez. Me consoló, tu viejo es un dinosaurio. Yo te quiero tal como eres. Sus palabras fueron miel. Pero el veneno persistía. El fondo del pozo llegó en agosto. Con el calor sofocante y la feria en su apogeo. Un amigo de Álvaro. Manolo el primo. Apareció borracho en la puerta. Gritando, sal. Maricón. Sé lo que hacéis. Álvaro lo enfrentó. Puños cerrados. Pero Manolo lo derribó de un cabezazo. Sangre brotando de su nariz. Yo intervine. Empujando al bruto fuera. Pero las palabras ya estaban dichas, eres como él. Un invertido de mierda. Álvaro se encerró en el baño. El agua corriendo horas. Y cuando salió. Era un cascarón, se acabó. ¿Y qué? No puedo más. Me miró con ojos muertos. El amor ahogado en vergüenza. Vete tú. O me voy yo. El silencio fue un vacío cósmico. Y yo. Paralizado. Vi cómo el hombre que amaba se desvanecía ante mí.
tocando fondo en un charco de su propia sangre y lágrimas. El clímax no llega con fanfarrias, sino con el crujido sordo de un puente que se hunde bajo el peso de lo insostenible. Después de la visita de Manolo, el piso se convirtió en un campo de batalla silente, platos sin fregar apilados como fortificaciones, ropa tirada en el pasillo como minas. Y nosotros, 2 soldados exhaustos, evitando el fuego cruzado. Álvaro no me tocaba, dormía en el sofá, su cuerpo encorvado como un olivo retorcido por el viento de levante. Yo vagaba por la ciudad como un fantasma. Córdoba desplegando sus encantos, patios floridos en el concurso de mayo. El aroma de churros en la puerta de Córdoba, solo para recordarme que la belleza existe fuera del infierno personal. Pero el infierno nos seguía. Un perro fiel que ladra en la oscuridad. Intenté tender puentes, cociné su plato favorito. Migas con chorizo. El aceite chisporroteando en la sartén como promesas rotas. Come. Álvaro. Hablemos. Él miró el plato. El vapor elevándose como humo de ofrenda. Y murmuró, no hay nada que decir. Somos un error. Sus palabras fueron un puñal, retorcido en la herida abierta. Esa noche, en la uni, Lucía me arrastró a una terapia grupal del colectivo. Un círculo de sillas plegables en un local húmedo del barrio de San Pedro. Habla. ¿Y qué? El silencio mata. Y hablé, del amor que ardía como sal en llaga. Del hombre que se burlaba para no romperse. De la culpa que nos ataba como cadenas forjadas en la fragua andaluza. Lágrimas calientes rodaron. Y un chico mayor, con arrugas de batallas pasadas, me abrazó. El amor verdadero no pide que mueras por él. Salí de allí con el pecho aliviado. Pero el camino al piso era una marcha fúnebre. Él me esperaba despierto. La tele parpadeando sombras en su rostro demacrado. He estado pensando, dijo. La voz ronca de insomnio. Deberíamos parar. Buscar ayuda. Asentí. El corazón latiendo desbocado. Y llamamos a una línea de apoyo LGTB. Voces anónimas al otro lado ofreciendo palabras como bálsamo, el outing forzado es trauma. Pero sanar es posible. Colgamos. Y por primera vez en semanas. Dormimos juntos. No en pasión, sino en consuelo frágil. Sus brazos alrededor de mí como un escudo improvisado. Al amanecer, me besó la frente, no te merezco. ¿Y qué? Pero no te dejo ir. Fue un respiro. Pero el aire era viciado. Cargado de tormentas por venir. El detonante fue mi padre. Llegó sin aviso. Un toro enfurecido de Jaén. Con mi madre a rastras. Su rostro pálido como cera de vela. Habían oído rumores de la uni. Ecos del orgullo que viajaban como chismes de pueblo. Es verdad. Vives en pecado. Rugió él. Irrumpiendo en el salón donde Álvaro y yo desayunábamos. Nuestras manos entrelazadas bajo la mesa. Mi madre jadeó, santiguándose. Y Álvaro palideció, soltándome como si quemara. Señor. Yo. Balbuceó. Pero mi padre lo cortó, tú. El que lo pervierte. Fuera de aquí. El caos estalló, platos volando. Mi madre llorando novenas. Yo gritando, basta. Soy gay. Papá. Y lo amo. Las palabras colgaban en el aire.
Un veredicto irrevocable. Mi padre me abofeteó. La mejilla ardiendo como hierro al rojo. ¿Y Álvaro? En un arrebato. Lo empujó, no lo toque. El viejo cayó. El orgullo herido más que el cuerpo. Y mi madre chilló, hijo de puta. Lo has corrompido. Salieron como una procesión profana. Mi padre jurando desheredarme. Mi madre sollozando promesas de rezos. La puerta se cerró con un portazo que resonó como el fin del mundo. Álvaro y yo nos miramos. Jadeantes. El salón un campo de ruinas, café derramado. Un jarrón roto simbolizando nuestra frágil paz. Lo has dicho. Murmuró él. Los ojos vidriosos. Por ti. Por nosotros. Se derrumbó en el sofá. La cabeza entre las manos. Y sollozó, mi vida entera. Destruida por esto. Lo abracé. Pero su cuerpo era rígido. Una estatua de sal. No destruida. Renacida. Pero sus ojos decían otra cosa, pánico. El abismo de un hombre que ve su mundo colapsar. Esa noche. El clímax se desató en oleadas. Él bebió. Botella tras botella de Ribera del Duero que saqué del armario como veneno lento. Siempre supe que eras una plaga. Escupió. Las palabras ebrias pero afiladas. Me has convertido en lo que odio. Me levanté. El fuego en las venas, ¿no? Tú ya eras gay. Álvaro. Solo fingías para complacer a un mundo que te odia. Él se rió. Una risa maníaca que helaba la sangre. Mientes. Yo era normal hasta ti. Se acercó. Tambaleante. Y me empujó contra la pared. Su rostro a centímetros. Aliento agrio. Dime que me equivoco. Mi voz salió en un susurro roto, no te equivocas. Te amo. Pero no puedo salvarte si no te salvas tú. El silencio fue un vacío. Roto por su puño contra la pared. Al lado de mi cabeza. El yeso astillándose como su armadura. Cayó de rodillas. Sollozando, no sé quién soy. ¿Y qué? Sin la máscara. Soy nada. Lo levanté. Mis manos en su rostro. Y lo besé. No con deseo. Sino con la ferocidad de quien salva un naufragio. Eres Álvaro. El hombre que cocina paella como un dios. Que ríe con Sabina. Que me hace sentir vivo. Sus labios temblaron contra los míos. Y se rindió. El beso profundizándose en confesión. Hicimos el amor en el suelo. Entre cristales rotos. Cuerpos que se fundían en catarsis, él gritando mi nombre como exorcismo. Yo susurrando verdades que quemaban. Te quiero. Jadeó al final. Lágrimas mezclándose con sudor. Pero mañana. Tengo que irme. El corazón se me paró. ¿A dónde? A casa. A Montoro. A enfrentarme. Asentí. El nudo en la garganta ahogándome. Sabiendo que era el principio del fin. Al alba. Empacó una mochila, camisetas raídas. La Polaroid de la playa como talismán. Volveré. Prometió. Su beso salado en mis labios. Por ti. Lo vi salir. La puerta cerrándose suave. Y me derrumbé.
El piso vacío como una catedral sin fieles. Llamé a Lucía. Voz quebrada, se ha ido. Pero ha dicho la verdad. Ella vino. Con té de manzanilla y abrazos de hermana, el clímax no es el fin. ¿Y qué? ¿Es el puente? Pasamos el día pintando carteles. Mis manos temblorosas trazando amor sin miedo. Y por primera vez, el dolor se transmutó en algo afilado. No romo, rabia por los años perdidos. Determinación por los que venían. Semanas de limbo, mensajes esporádicos de Álvaro. Estoy bien. Hablando con mi madre. Y yo. Reconstruyendo, busqué terapia solo. Caminé por la judería meditando sobre pasados judíos perseguidos. Como yo. El curro me ascendió a gerente. Un gesto de mi jefa, has madurado. ¿Y qué? Como el vino cordobés. Pero las noches eran vacías. El sofá aún con la forma de su cuerpo. El aroma de su colonia en las sábanas. Una carta llegó de Jaén, mi madre. ¿Sola? Hijo. Rezo por ti. Pero te quiero. Vuelve. Lágrimas empañaron la tinta. Y respondí, mamá. Soy feliz. Eso es lo que cuenta. El clímax personal llegó en el orgullo. Meses después, subí al escenario improvisado en la Plaza de las Correos. Micrófono en mano. El corazón martilleando como tambores moros. Me llamo Iker. Soy de Córdoba. Y amo a un hombre que aprendió a amarse a sí mismo. La multitud rugió. Banderas ondeando. Y en ese instante. Grité lo no dicho, Álvaro. ¿Dónde estés? Esto es por ti. Somos libres. El aplauso fue un bálsamo. Lágrimas de extraños limpiando mis heridas. Bajé. Abrazado por Lucía. Y supe que había roto las cadenas. No con violencia. Sino con verdad cruda. Pero el verdadero clímax fue su regreso. Inesperado. En una tarde de otoño lluviosa. La puerta se abrió. Y allí estaba, más delgado. Ojos claros como el río tras tormenta. He vuelto. Dijo. Mochila al hombro. Enfrenté a mi padre. Le dije todo. Su voz tembló. Pero su postura era recta. Un torero que ha domado al miedo. Lo abracé. Sollozos compartidos. Y en ese abrazo. El clímax se consumó, no en gritos o peleas. Sino en el silencio de dos almas que se reconocen. ¿Te quiero? Murmuró contra mi cabello. Y yo a ti. Sin máscaras. Hicimos el amor esa noche. Lento. Reverente. Como si redescubriéramos mapas olvidados. Córdoba dormía fuera. Pero nosotros velábamos. Guardianes de un amor forjado en el fuego. El Uca-Otrao no trae fuegos artificiales. Sino el goteo paciente de la lluvia que lava las calles después de la tormenta. Dejando el aire limpio pero el suelo fangoso. Álvaro y yo reconstruimos sobre ruinas, terapia semanal en un centro del colectivo. Donde sus confesiones salían a borbotones, mi padre me pegó. Pero yo lo perdoné. Porque el odio es un peso muerto, y mis miedos se deshilachaban como lana vieja. Encontró curro en una carpintería de Puente Genil. Manos callosas tallando maderas nobles. Y yo. Gerente de la librería. Organizaba lecturas de autores queer, plataforma de Michel Houellebecq mezclado con El Celestino de Rojas.
Puentes entre épocas de represión. El piso. Antes tumba. Renació, pintamos paredes de azul Guadalquí. Colgamos fotos nuestras en la playa de la costa. Sonrisas sin filtros. La familia fue un campo minado. Mi madre visitó primero. ¿Sola? Con una tarta de manzana que olía a infancia. Nos encontró cocinando juntos. Risas flotando en el aire como humo de cordero asado. Hijo. Empezó. Ojos bajos. Pero Álvaro la miró directo. Señora. ¿La quiero? Cuide de él. Ella lloró. No de rabia, sino de alivio tardío. Y nos abrazó. Dios es grande. Y el amor. Más. Mi padre tardó meses. Una carta primero, no lo entiendo. Pero eres mi sangre, y luego. Una visita tensa en un bar de la Alameda. Donde pidió una caña y murmuró, sé fuerte. Como tu abuelo en la guerra. No dijo, te acepto. Pero su silencio era tregua. Y bastó. Álvaro pagó su precio, su padre. El jornalero de Montoro. Lo repudió con una escena bíblica, puertas cerradas. Gritos que resonaron en el cortijo. Pero su madre. Con manos arrugadas de labradora. Lo abrazó, hijo. Siempre supe. Ama sin vergüenza. Él volvió cambiado. Cicatrices visibles en el alma. Pero con una libertad que lo hacía brillar como el sol en la mezquita. Sus amigos de la obra se evaporaron. Pero nuevos surgieron, un grupo de carpinteros en la cooperativa. Tíos que hablaban de fútbol y de parejas sin juicios. Eres uno de nosotros. Le dijo el jefe. Un viudo de 50. Y Álvaro sonrió. Por primera vez sin sombra. Yo sanaba en capas, Pablo reapareció como amigo. Su ático un estudio donde pintábamos juntos. Lienzos de cuerpos entrelazados sin pudor. Has florecido. Iker. Dijo. Pincel en mano. Lucía se volvió hermana. Organizando con nosotros un taller de salida del armario en la uni. Donde jóvenes temblorosos contaban historias que ecoaban la nuestra. El sexo con Álvaro evolucionó, de desesperado a juguetón. Mañanas de besos perezosos en la cocina. Noches de exploraciones lentas bajo sábanas que olían a nosotros. Eres mi hogar. Murmuraba él. Dedos trazando mapas en mi espalda. Y yo respondía, ¿y tú? Mi río. Pero la curación no es lineal, hay recaídas. Una noche de feria. Con casetas bulliendo de rebujitos y bulerías. Un ex amigo de Álvaro lo encaró, maricón. Así que ahora sales del closet. Él se tensó. Puño cerrado. Pero yo lo detuve, déjalo. No vale tu paz. Caminamos lejos. El Guadalquí reflejando fuegos artificiales. Y él lloró, aún duele. Lo abracé bajo un olivo del parque. Sus sollozos ahogados en mi pecho. El dolor es el precio de la verdad. Susurré. Y volvimos al piso. Haciendo el amor con la ferocidad de supervivientes. El año giró. Estaciones como capítulos, otoño con vendimias en la sierra. Donde pisamos uvas hasta sangrar risas, invierno con Navidad en Jaén. Mi familia alrededor de la mesa. Álvaro contando chistes que rompían hielos. Mi padre le dio una palmada en la espalda, buen yerno. No más. Pero suficiente. Primavera trajo el orgullo. Desfile mano a mano.
Su beso en el escenario, un grito mudo de victoria. Verano. Viaje a Marbella. Recreando la Polaroid en la playa. Cuerpos libres bajo el sol que no miente. La sanación se asienta en lo cotidiano, desayunos con tostadas de aceite y tomate. Paseos por la Calahorra al atardecer. Discusiones tontas sobre si el Córdoba subirá de categoría. Álvaro talló una caja para mis escritos. Madera de olivo grabada con velibre. Y yo le regalé un libro, El amante de Duras. Páginas que hablaban de amores imposibles que sobreviven. Gracias por salvarme. Dijo una noche. Luna llena iluminando la habitación. Fuiste tú quien se salvó. Respondí. Y nos dormimos entrelazados. Respiraciones sincronizadas como el pulso de la ciudad. El final no es un punto, sino un suspenso. ¿Durará? ¿Volverán las sombras? Pero en Córdoba, donde la historia se escribe en piedras milenarias, sabemos que el amor es un río, a veces revuelto, siempre fluyendo. Una mañana de diciembre. 2 años después. Nos despertamos con nieve, rara en Andalucía. Copos danzando fuera de la ventana como bendiciones. Mira. Dije. Señalando. Él sonrió. Ojos verdes como esperanza, ¿sabes? Pensé que el mundo acababa cuando te conocí. Reí. Besándolo, y yo que empezaba. Bajamos a la calle. Huellas frescas en el blanco. Y caminamos hacia el futuro. Paso a paso. Sin mirar atrás. Porque al final, la pregunta no es si el amor sobrevive, sino cómo lo vives, con el pecho abierto. El alma desnuda. En una ciudad que guarda secretos pero celebra verdades. ¿Y si el burlón se convierte en el amado? ¿Vale la pena el precio? Tú decides. Lector. Mientras el Guadalquivir sigue su curso. Indiferente a nuestras tormentas.